كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир Ӏабдуш вай. أستعيذ بالله. اليوم أحل لكم الطيبات. Тахана хьанал ю шуна дика мел хӀума, цӀена хӀума. وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم. Жуьгташий, Ӏилманхойший жижиг, цара урс хьакха долу жижиг хьанал ду шуна. وطعامكم حل لهم, шу яам цара яа мега шу. أي أبيح لكم المستلذات من المطاعم. Дика хӀуманаш, цӀена хӀуманаш яа мегаш ду шуна яамах. من الكسب الحلال, хьанал аша даьккхина долу, то есть хьанал доккхуш дерг ду-кх иза, хьанал гар кхочуш дерг. وذبائح أهل الكتاب اليهود والنصارى. ТӀаккха жуьгташа, Ӏилманхойша урс хьакхийла хӀума حلال لكم, хьанал ю шуна. وذبائحكم حلال لهم, шун уьш царна хьанал ю. فلا حرج عليكم, цхьа къа дац шун тӀехь, أن تطعموهم من ذبائحكم وتبيعوه لهم. Царна аша шаьш урс хьакхийла хӀума яла, царна йохка проблема яц шуна бохург ду-кх иза. وأن تشتروا من ذبائحهم وتأكلوا منها. Цара урс хьакхарг эца, яа проблема яц шуна. فإنهم بالجملة, в общем аьлча, уьш يؤمنون بالله, Делах тешаш бу уьш, мухь делахь, وإن كان إيمانهم غير صحيح, церан ийман нийса дацахь, لأنهم يعبدون المسيح وعزيرا, хӀунда аьлча уьш Ӏийса-пайхамарна, Ӏузайрана Ӏибадат деш бу. والمحصنات من المؤمنات, бусулба цӀена зударий хьанал бу шуна, والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم. ТӀаккха жуьгташах, Ӏилманхойшах болу цӀена зударий, уьш хьанал бу шуна. То есть шул хьалха шайн жайна делларш бу уьш. إذا آتيتموهن أجورهن, церан там-мах аша дӀабелча. أي وأبيح لكم أيها المؤمنون, хӀай бусулба нах, шуна хьанал ду, الزواج, тӀаккха зуда ялар хьанал ду шуна, من الحرائر العفيفات. То есть свободный болуш, целомудренный зударш сийна шайн мах бан, то есть уьш шайн бало хьанал ду шуна, мегаш ду шуна, من المؤمنات, то есть бусулбачарах, والعفيفات من الكتابيات. ТӀаккха иштта целомудренные, اليهوديات والنصرانيات, жуьгтий, Ӏилманхой зударий хьанал бу шуна, بشرط أن تكون لكم السيادة والقوامة عليهن. Цхьа бехкам бу, и царна тӀехь главный, короче, стаг хилар, то есть шу тӀехӀиттина царна хилар, и зударий главный боцуш, шу главный хилар. وبشرط أن تدفعوا لهن مهورهن عن طيب نفس. ТӀаккха цхьа бехкам бу, царна аша церан мах дӀабалар, шаьш реза долуш. أما إذا كانت المرأة هي المسيطرة. А что касается такого случая, если зуда главный семья хуьлуш елахь, والنظام الوضعي, то есть и зуда порядок, ваӀиллина порядок, закон и зуда елахь, كما هو الآن في أوروبا وأمريكا, иза Европехь тахана, Америкехь ма-хиллара, يجعل لها حق الأولاد, тӀаккха берашка хьажар хьакъ цунна дӀало, فيحرم الزواج باليهودية والنصرانية. ТӀаккха хьарам хуьлу уьш бала бар, то есть жуьгтий, Ӏилманхой зударий бала бар хьарам хуьлу, тӀаккха мегар дац. محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان. ТӀаккха шу цӀена лелаш долуш, зинаш деш лелаш доцуш, шайн любовницаш лоьцуш доцуш, то есть хӀара мегаш ду шуна, хӀара ма ца деш боху санна ду иза. أي حال كونكم أعفاء بالنكاح, то есть шу хила хуьлуш, шу хьал долуш, целомудренный, بالنكاح, зударий балабарца, غير مجاهرين بالزنا, массарна хаа а хоуьйтуш, зинаш деш доцуш, وغير متخذين عشيقات وصديقات, шайн любовницаш лоьцуш доцуш, تستمتعون بهن في السر، بالسر بطريق الفجور, церах пайда а оьцуш, цаьрца дегӀан кхочуш беш, незаметно, بطريق الفجور, то есть зинах ду-кх иза. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Ийманах, то есть ислам динах ца тешнарг мила валахь, цуьнан Ӏамал йойр ю, иза къематдийнахь, эхартахь эшам баьккхинчеран хила. أي ومن يكفر بشرائع الإيمان, ийманан тӀаккха законаш ца тешнарг мила валахь, ويرتد عن دين الإسلام, ислам динах юхаваьлларг мила валахь, فقد بطل عمله, цуьнан Ӏамал дӀаер ю ерриге, الصالح, диканиг, الذي كان قد فعله, цо йина йолу. وهو من الأشقياء, иза цхьа декъаза нахах хир ву, الخاسرين, эшам шина хиллачарах хир ву, الذين خسروا سعادتهم وآخرتهم, шайн ирс а, шайн эхарт а дайина болчарах хир ву. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, إذا قمتم إلى الصلاة, шаьш ламазе дӀахӀуттучу хенахь, فاغسلوا وجوهكم وأيديكم, шайн юьхьнаш, шайн куьйгаш дила, إلى المرافق, голаш тӀе кхаччалц. وامسحوا برؤوسكم, шайн коьрта тӀе масхь де, وأرجلكم إلى الكعبين, то есть أرجلكم хӀунда ду, فاغسلوا тӀе доьшуш ду шуна. فاغسلوا أرجلكم, то есть шайн когаш санна бе, إلى الكعبين, хьаьркаш тӀе кхаччалц. وإن كنتم جنبا فاطهروا, нагахь санна шу жанабат тӀедоьжна далахь, лийчар тӀедоьжна шу далахь, فاطهروا, тӀаккха лийча боху, тӀаккха лийча. هذه فرائض الوضوء التي أمر الله بغسلها عند إرادة الصلاة. ХӀорш ламаз эцаран фардаш ду, АллахӀа ларде аьлла долу, АллахӀа уьш йина цӀанъе аьлла йолу меженаш ю уьш фард йолу, ламаз дан лаьачу хенахь. أي إذا أردتم الصلاة, шун ламаз дан лиъча, والوقوف بين يدي الله لمناجاته, АллахӀан хьалха дӀахӀитта шайн лиъча, Цуьнга дистхуьлуш. فاغسلوا وجوهكم, шайн юьхьнаш йила, وأيديكم مع المرافق, голанаш чу лоцуш шайн куьйгаш дила, بالماء الطاهر, цӀена хи цани, وامسحوا رؤوسكم, шайн коьрта тӀе масхь де, واغسلوا أرجلكم إلى الكعبين, шайн ши ког била хьаьркаш тӀе кхаччалц. وفائدة قوله إلى الكعبين, тӀаккха إلى الكعبين аларан пайда хӀун бу аьлча, للتنبيه على أن المراد غسلها مع الكعبين لا مسحها. Вайга тидам байтархьама, что цунах лаьаш дерг и когаш билар ду, хьаьркаш тӀе кхаччалц масхь дар дац. لأن المسح لم تضرب له غاية. Цхьа предел хӀоттийна яц масхь дар. То есть масхь, цуьнан цхьа предел яц, то есть хьаьркаш тӀе кхаччалц, воккха кхаччалц ма ца олу, и тӀаккха хьакхача гӀур шула. وما يزعمه بعض الشيعة, цхьаболу шиӀиташ олуш долу хӀума, أن المطلوب في الرجلين المسح, оьшуш дерг шин когехь хьокъехь масхь ду, لا الغسل, когаш била безаш бац, масхь дан деза боху цара. خطأ فاحش, иза галдаьлла чӀогӀа ошибка ду иза, لأن الآية وردت بالفتح, хӀунда аьлча аят фатхь ду хӀокху деана, то есть وأرجلكم, وأرجلكم дац. فهي معطوفة على الأيدي, тӀаккха иза тӀетоьхна ду, именно куьйгаш диларна тӀетоьхна ду иза, أي اغسلوا أيديكم وأرجلكم, то есть шайн куьйгаш дила, шайн когаш била. ولو كانت بالكسر, касра хӀокхахь далахьара, وأرجلكم аьлла, لتساوت الأرجل مع الرؤوس, цхьатерра хир дара когаш корта баха. برؤوسكم وأرجلكم, иштта хир дара иза, то есть шайн когаш, шайн коьрте масхь де, когаш тӀе де аьлла. ومعاذ الله أن تتساوى الأقدام مع الرؤوس, Дала лардойла вайла, Дала ма хуьлуьйтийла-кх, Дала лардойла боху санна ду иза, то есть когаш корта цхьатерра хиларх. ومن ساوى بين الرؤوس والأقدام, когаш корта цхьатерра бу бохуш верг мила валахь, فهو من صنف الأنعام, цхьа животнашах цхьа вид ю иза, Ӏовдал ву боху ду иза, لا يفهم كلام الله, Делан къамелах кхеташ дерг вац иза, ولا يعرف هدي سيد الأنام, массо а адамийн эла волчун нийсо, нийсонах кхеташ вац иза, أنام, то есть الناس. ولما رأى الرسول عليه الصلاة والسلام في إحدى الغزوات بعض الأعراب, элчан цхьана гӀазотехь цхьаболу аӀрабаш, акхарой гиначу хенахь, لم يغسلوا أرجلهم كاملة, шайн когаш кхоччуш ца биллинера цара, وتركوا مؤخرتها, церан тӀеӀенаш, кога тӀеӀенаш ца еллинера цара. قال, цо аьлла-кх элчано: ويل للأعقاب من النار, горе этим пяткам из-за огня, аьлла-кх цо. أخرجه البخاري ومسلم. ТӀаккха масхь дар хуьлийла ша, кога билла безаш бу, шиъ йитича масхь де боху, кога биллар церан да дац. وإن كنتم مرضى أو على سفر, шу нагахь санна цомгуш далахь, я некъахь далахь, أو جاء أحد منكم من الغائط, я аравахана веана цхьаъ валахь, أو لامستم النساء, я зударшца юкъаметтиг шу хиллехь, فلم تجدوا ماء, шуна хи ца карийнехь тӀаккха ламаз эцале лийча, فتيمموا صعيدا طيبا, тӀаккха аша таяммум дойла боху цӀена латтаца. И муха деш ду, فامسحوا بوجوهكم, шайн юьхь тӀе хьакха, лаьттах куьйга тоьхна, وأيديكم منه, то есть и латтаха шайн куьйгашах хато. То есть лаьтта куьйга тухий, лаьтта ши куьг тухий хьан юьхьана тӀе хьокхахь, ши кист юьлахь, юьлачий тӀехула нас хьокхахь. أي وإن كنتم في حالة جنابة, шуна лийчар тӀедожжехь, فتطهروا, шу луьйчийла, بغسل جميع البدن, хьайн дегге дегӀ дила дуьллуш. وإن كنتم مرضى, нагахь санна шу цомгуш далахь, ويضركم الماء, шуна хино деш зе далахь, أو كنتم مسافرين ولم تجدوا الماء, тӀаккха я шу некъахь далахь, хи ца карош, أو أتى أحدكم من المكان المنخفض, я шу цхьана лаха меттера хьадаьхкинехь, лаха меттиг а цара туалет иштта олуш хилла цара, كناية عن البول أو الغائط, то есть цара намёк на, по маленькому или по большому аро намёк ю ара. أو جامعتم النساء, я зударшца жимаӀ йинехь, ولم تجدوا الماء, шуна хи ца карийнехь, فاقصدوا الطهارة, тӀаккха и цӀано лохийла аша, بالتيمم, таяммумца, بالتراب الطاهر, цӀена латтаца. فامسحوا بذلك التراب وجوهكم وأيديكم. ТӀаккха и цу латтаца аша масхь де шайн юьхьанаш тӀе, шайн куьйгаш тӀе. للحدث الأصغر والأكبر. Жима ламаз карардалар делира иза, или доккханиг делира иза. То есть жиманиг уьш ламаз карардалар, доккханиг жанабат ю. Я بدل الوضوء والغسل. То есть ламаз эцаран метта, лийчаран метта. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج. АллахӀана ца лаьа шуна цхьа хало ян. ولكن, амма, يريد ليطهركم, шу цӀандан лаьа цуьнан, وليتم نعمته عليكم, шайн шуна луш долу ниӀмат кхочушдан лаьа цуьнан, ولعلكم تشكرون, шу шукур деш хир дацара те. أي ما يريد الله بما شرع لكم من أحكام, АллахӀа шуна и законаш дӀахӀиттарца лаьаш вац АллахӀ, أن يضيق عليكم في الدين, динехь шуна хало ян. ولكن يريد أن يطهركم من الذنوب, амма шу къиношах цӀандан лаьа цуьнан, وأن يتمم عليكم نعمته برخصة التيمم. ТӀаккха шайн ниӀмат шуна тӀехь кхочушдан лаьаш ву иза, шуна и таяммум рухсат даларца, то есть облегчение. لتشكروا ربكم, АллахӀана шукур дархьама, шайн, على نعمه الجليلة, цо шуна даккхий луш долу ниӀматашна бахьана долуш. نزلت آية التيمم, хӀара аят, таяммум аят доьссина, رحمة من الله على عباده, АллахӀан къинхетам бахьана долуш шайн лайшна цо беш. فقد يكون الإنسان مريضا, хийла стаг цомгуш хуьлу, أو به جراحة ببدنه, я цхьа рана хуьлу цуьнан дегӀа тӀехь. ويضره استعمال الماء, тӀаккха хи леладаро зе до цунна. أو يكون مسافرا, я некъахь хуьлу иза, ولا يجد الماء, хи ца карадо цунна. فيتيمم للوضوء والجنابة, тӀаккха цо таяммум дийр ду-кх и ламаз эцар метта, тӀаккха жанаба лийчар дийр даккхар метта, إذا كان محدثا حدثا أكبر, нагахь санна ша ламаз карардаьлла валахь, доккха карардаларца, то есть лийча везаш. وقد نزلت الآية, хӀара аят доьссина, في قصة السيدة عائشة, тӀаккха Ӏайшан цхьана къиссатехь доьссина ду хӀара, حين كانت مع رسول الله في بعض أسفاره. Иза элчанца йолчу хенахь цхьана цуьнан сафарехь. وفقدت عقدا, шен тӀевуллуш йолу, кочвуллуш йолу хӀума яйъинера цо, وأخذ الناس يبحثون عنه, нах и леха буьйлабелира цигахь, وليس معهم ماء, хи дацара цаьргахь. وحضر وقت الصلاة, ламаз хан тӀекхаьчнера, فنزلت آية التيمم, тӀаккха хӀара аят доьссира, فقال أحد الصحابة, цхьана асхьабашах цхьамма элира: «ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر». ХӀара шу первый беркат дац, хӀай Абу Бакр охьлу, аьлла. То есть Ӏайша яйна и хӀума, и яр бахьана долуш аят доьссина, да, чӀогӀа пайда хилла, шу первый беркат дац, шу бахьана долуш кхин дукха беркаташ хилла вайн бохург ду иза. كما في الصحيحين, хӀара Бухари, Муслим чу ду хӀара хьадис. Дера хьадис ду. ثم وجدوا العقد, юха и карийра царна и тӀе волуш йолу ожерелье дукха. تحت البعير, гӀурбал кӀелахь карийра царна, الذي كانت تركبه, и ша тӀехууш йолу. То есть Ӏайша шена тӀехууш йолу гӀурбал дукха. وبقي حكم التيمم تشريعا خالدا إلى يوم الدين. ТӀаккха хӀара таяммум хьукма дисна хьуна, дӀахӀоттийна шарӀ долуш, даим хир долуш къематде тӀекхаччалц. رحمة من رب العالمين, АллахӀигара къинхетам болуш, لجميع الخلق, массо а адамна. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه. АллахӀан ниӀмат дагадаийта шайна, Цо шуьца бина барт дагабаийта, الذي واثقكم به, то есть Цо шуьца бина болу. إذ قلتم سمعنا وأطعنا, то есть аша аьлла хан яра иза, слушаемся и повинуемся. أي اذكروا يا معشر المؤمنين, хӀай бусалба нах, аша дагадаийта, نعمة الله العظيمة عليكم بالإسلام, АллахӀа шуна дина долу доккха ниӀмат, ислам дин шуна даларца. وعهده الموثق, тӀаккха и чӀагӀйина йолу цуьнан договор дагаяийта шайна, الذي عاهدكم به, шуьца цо договорить, шуьца цо бина болу барт бу иза, به, الذي عاهدكم به رسوله عليه الصلاة والسلام, то есть элчано шуьца бина барт бу иза, то есть АллахӀигара барт бу и, في بيعة الرضوان, то есть байӀату ридван бохуш цхьа байӀа ю, иншааллахӀ, фикъхӀу сирати ахьа иза подробно дуьйцур ду, вот и хан ю-кх и. حين بايعتموه, аша цуьнан байӀат дина хан ю иза, على السمع والطاعة, то есть ладугӀур ду аьлла, муьтӀахь хир ду аьлла. في العسر واليسر, диканехь, вонехь, والمنشط والمكره, то есть то же самое, хала далахь, атта далахь, وقلتم, аша ала элира, سمعنا وأطعنا, то есть тхо ладугӀуш ду, ахь аьлларг деш ду. واتقوا الله, Делах кхера, إن الله عليم بذات الصدور, АллахӀа кийрахь долуш долу хӀума хууш ву. أي وخافوا ربكم, Делах кхера, أن تنقضوا معه العهد, цуьнан кхера, цуьнах, цуьнца йолу договор йохаярх кхера. فإن الله عالم بخفايا نفوسكم, АллахӀ шу кийрахь долу, тӀаккха скрытый хӀумаш хууш ву, فيجازيكم عليها, цунна шуна цо бекхам бийр бу. يا أيها الذين آمنوا, хӀай бусалба нах, كونوا قوامين لله, Делан дуьхьа дӀахӀиттина хила, شهداء بالقسط, тӀаккха нийсонца тоьшалла деш хила. أي كونوا مبالغين في الاستقامة بشهادتكم. Шу хуьлийла тӀех сов нисделла шайн тоьшалла дарехь. تشهدون بالحق والعدل لوجه الله. Делан дуьхьа бакъонца тоьшалла деш. Делан дуьхьа. دون مراعاة لصديق أو قريب. То есть гергара вара или накъост вара бохуш долу хӀуманна чот ца еш. ولا يجرمنكم شنآن قوم, тӀаккха шу дика ма дуьгийла цхьа нах ца безаро, على ألا تعدلوا, нийсо ца яр тӀе ма дуьгийла шу, اعدلوا, нийсо е, هو أقرب للتقوى, иза лам Делах кхерарна болу герга ду шуна, واتقوا الله, Делах кхера, إن الله خبير بما تعملون, АллахӀана хаа аша лелош долу хӀума. أي لا يحملنكم شدة بغضكم للمشركين, шу ма дуьгийла шуна чӀогӀа и мушрик нах ца безаро, على ترك العدل فيهم, царна юкъахь нийсо ца ярна тӀе. فتعتدوا عليهم, тӀаккха шу царна тӀех а дуьйлуш. اعدلوا, нийсо лелае, أيها المؤمنون، مع أوليائكم وأعدائكم, шайн накъосташца, шайн мостагӀашца нийсо лелае. فالعدل أقرب لتقواكم لله. Шу Делах кхетарна болу герга дерг ду шуна нийсо яр. والله مطلع على أعمالكم, АллахӀана шун Ӏамалш гуш ю шуна, ومجازيكم عليها يوم الدين, къематдийнахь Цо шуна цунна бекхам бийр бу шуна. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. АллахӀа обещать дина ийман долуш дика Ӏамалш йинчарна, то есть царна хир ю аьлла, царна гечдар, къинхетам, боккха мела хир бу аьлла. هذه ثمرة العدل بين الناس. ХӀара, Иза тӀом бу нахана юкъахь нийсо лелийча хуьлуш болу, то есть ялсамани ю-кх иза. أي وعد الله المؤمنين الصادقين, АллахӀа бакъ болу бусалбачу нахана обещать дина, الذين جمعوا بين الإيمان والعمل الصالح, уьш бу уьш, ийман, дика Ӏамал вовшахтоьхуш, то есть шиъ деш берш, بأن لهم المغفرة لذنوبهم, то есть АллахӀа царна дош делла, царна церан къиношна гечдар хир ду аьлла, والثواب العظيم في الجنة, ялсамани лакхара мела хир бу аьлла. وإذا وصف الأجر بالعظم, нагахь санна и мела боккха бу аьлла описать ша бича, فلا يراد به إلا الجنة, цунах лаьаш ерг ялсамани бен хӀума яц, لأنها غاية إكرام الله لعباده المتقين, хӀунда аьлча АллахӀа бийр болу бекхамах уггар лакхарниг бу иза, шен де шех кхоьруш болу лайшна. كما جاء في الحديث القدسي الصحيح, цхьана хьадисехь, къудси хьадисехь ма-дарра, сахьихь долуш: أعددت لعبادي المؤمنين, ас сайн бусалба волуш болу лайшна кечдина, ما لا عين رأت, бӀаьргана ца гинарг, ولا أذن سمعت, лергана ца хезарг, ولا خطر على قلب بشر, цхьа а адаман даг чу ца деанарг. وقال عليه السلام: واقرؤوا إن شئتم, цул тӀаьхьа элчано аьлла, шун лаахь деша: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Ца хаьа цхьана дегӀан шайна дӀадиллинарг хӀун ду, من قرة أعين боху, бӀаьрг самукъадоккхур долу хӀуманах, цара лелийна долу хӀуманна бекхаман, то есть ялсаманехь. وبمقابلة الوعد الكريم للمحسنين, тӀаккха дуьхьал далош хӀокху хаза обещанина дикачу нахана, يأتي الوعيد الشديد للمجرمين, хьайогӀу угроза чӀогӀа преступникашна, المكذبين بآيات الله, Делан аяташна ца тешаш бу уьш, فيقول سبحانه, АллахӀа боху: والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Керстанал дина, сан аяташ признать ца динарш, царна уьш жоьжахатин нах бу уьш, цу гӀо берш бу уьш, цу чу гӀо берш бу уьш. أي والذين جحدوا وحدانيتنا, со цхьаъ хилар тӀе ца дуьтуш берш, وكذبوا بآياتنا المنزلة في القرآن العظيم, сан аяташ нийса дац бохуш берш, Къуръан чохь диссина долу лераме сийлахь, فأولئك هم المخلدون في نار الجحيم, уьш даим хир берш бу жоьжахати чохь. هم أهلها وأصحابها لا يخرجون منها أبدا, уьш цу чохь Ӏийр болу нах бу, цу чуьра ца арабевр боцуш. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم. ХӀай бусалба нах, АллахӀа шайна дина долу ниӀмат дагадайта. И маца дара: إذ هم قوم, цхьана нахана дагадеанчу хенахь, أن يبسطوا إليكم أيديهم, шайн куьйгаш шуна тӀегӀорто, то есть шуна цхьа зе дан. فكف أيديهم, церан куьйгаш АллахӀа сецийра, عنكم, шух. واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Делах кхера, Далла тӀе болх буьйлийла-кх бусалбачу наха. أي تذكروا يا معشر المؤمنين, дагадайта, хӀай бусалба нах, نعمة الله الجليلة عليكم, сийлахь АллахӀа шуна дина ниӀмат. بحفظه لكم من أعدائكم, шу лардар дара иза шун мостагӀашах. حين هم جماعة منهم, церан цхьана тобанна дагадеанчу хенахь, أن يبطشوا بكم, шу хьалеца, فعصمكم الله من شرهم, церан вонах АллахӀа шу лардира, ورد أذاهم عنكم, церан зе шун тӀера дӀа а даьккхира. والله ولي المتقين, АллахӀ бусалба Делах кхоьручарах, церан гӀуллакхе хьош ву. والآية, хӀара аят, إشارة, ишар ю, إلى كيد اليهود الأشرار, жуьгташа йина йолу мекарлонна гӀо болу, حين أرادوا أن يغدروا بالرسول عليه الصلاة والسلام, царна лиъчу хенахь ямартло ян элчанна, وأن يلقوا عليه حجرا كبيرا, цунна боккха тӀулг тӀе кхуьссуш, وهو جالس تحت ظل بيت لهم, иза хиъна Ӏаш волуш церан цӀийнан в тени их дома бохург ду иза. ويغدروا بأصحابه, цуьнан асхьабашна ямартло ян лиъна хан ю иза. فأطلع الله الرسول عليه الصلاة والسلام على ما دبروه. АллахӀа элчанна хьахаийтира цара хӀоттийна план بواسطة جبريل الأمين, то есть через Джибриля, ونجاه من شرهم, АллахӀа иза церан вонах спасти вира, ودفع عن المسلمين ذلك الكيد الخبيث, АллахӀа бусалбачу нахана тӀера и боьха мекарло дӀаяьккхира. والقصة مشهورة في السيرة النبوية. Элчан сиратехь хӀара къисса тевжаш ю. Иза подробно, иншааллахӀ, кхин ду. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. АллахӀа хьаэцнера договор Бану Исраилшкара, Цаьргара 12 хьалхара стаг къаставинера ас, боху АллахӀа. بيان لنقض اليهود للمواثيق والعهود. ХӀара жуьгташа шайн договораш дохадара и дийцар ду. وتحذير للمؤمنين من خبثهم ومكرهم. Бусалба нахана ларвар дагадаийтар ду церан боьхаллахий, ларбалар дагадаийтар ду церан боьхаллахий, церан мекарлонах. أي والله لقد أخذنا العهد المؤكد, ас хьаэцнера чӀагӀдина долу договор, على بني إسرائيل, оха жуьгташкара, أن يلتزموا بأحكام التوراة, то есть и хӀун договор ду, Таврат чуьра ахькамаш ларде аьлла цаьрга. ويطيعوا رسوله موسى فيما يأمرهم به. ТӀаккха Муса пайхамарах цуьнан муьтӀахь хила аьлла, цо де бохуш долу хӀуманнгахь. وأمرنا موسى, Мусана омар динера ас, أن يأخذ منهم 12 عريفا, церах 12 хьалхара стаг харжа аьлла, كرؤساء وأمناء عن قومهم. Хьалхара нах тешаме болуш церан къомах хир бу аьлла. يكفلون عنهم بالوفاء. Церан метта дӀахӀуттур болуш, церан метта дӀахӀуттур болуш بالوفاء, то есть муьтӀахь хилар, то есть шайга де аьлларг чекхдаккхарехь, то есть дӀахӀуттур болуш церах отвечать деш боху ду-кх иза. والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.